Los pibes no saben lo que es la tristeza. Los pibes. ¿Sabe que llamar al 911 en vano es un delito? ¿Está todo en orden? ¿Hasta ustedes buscan personas? Así es. ¿Pueden buscar a mi mamita esta de Chegueto? Claro. ¿Dónde está tu mamá? Mi mamá dijo que se fue haciendo y creo que se perdió. ¿Podría hablar con tu papá? No tengo papá, solo a mi mamá, pero ella está ocupada. ¿Qué pasaría si yo te dijera que todas las personas que van al cielo ya no regresan nunca? Mi mami me dijo que iba a llegar por mí y no me dejaría solito. Déjame ver si puedo comunicarme con el cielo para ver si es que